Black Friday. Qu'est-ce que c'est que Black Friday? C'est n'importe quoi, ça en désordre. Compréhension en désordre. C'est quel imbécile qui peut te dire que moi... Et qui sait ce que ça veut dire Friday? Qui sait pas? Oyabitse, Nyama, Zoba. Tu es trop bête. Avec ta tête, c'est un bandit. C'est des bandits troubadistes. Voilà. Comment tu peux dire que tu sais c'est quoi? Ça veut dire quoi Black Friday? Tu sais même pas qu'est-ce que c'est Thanksgiving. Tu connais pas. Ça c'est le truc d'Amérique. De Nyama de là-bas, après l'océan. C'est... Tu es bête. À cause de la dingue, maintenant ils veulent faire des réductions. Black Friday, ils ont entendu le mot Black. Ah, c'est pour nous, c'est la fête des Blacks. N'importe quoi. Ça ne va pas. Quelle audace. C'est n'importe quoi. Si tu sais parler anglais, tu peux comprendre que les fêtes des Anglais, c'est baba niveau. C'est un niveau. C'est un niveau supérieur, un niveau trop décis de la normale. Mais les Américains peuvent se permettre d'inventer des dates d'anniversaire. Un Américain peut faire son anniversaire 17 fois dans l'année. 17 fois dans l'année. Après, tu veux critiquer l'Africain. Bon Nyama. Bon Zoba, Zoba, vraiment. Je suis musicien. Je suis littéraire. Je suis auteur. Compositeur. Je suis pas dictateur. Ça, faut pas inventer. Nyama. Oh, toi aussi. Parce qu'ils ont décidé que ce jour-là, ce jour-là de Black Friday, déjà le nom-là ne me convient pas. Black Friday, ce nom-là, c'est une insolence. Parce que le jour, il est black, alors c'est un jour de solde. Hein? Encore des discriminations. Débat, il faut l'ouvrir plus tard. Parce que là, j'ai pas le temps. On a un système kouzou-kouzou. Parce qu'ils ont décidé, aujourd'hui, il y a des soldes. Ou jusqu'à là, demain, ce soir, à partir de demain, aujourd'hui, voilà, moins 78% sur la boutique. Mais toute l'année, tu ne peux pas faire des réductions. Tu as besoin de ces jours-là. Et vous, comme de moutons, quand le mouton retourne à sa bergère, moi je suis berger, je vais t'abattre, je vais te combattre. Comme un mouton qui court dans l'abattoir. Alors que là-bas, il va se faire couper la gorge. L'abattoir, j'ai cassé ma voix. Ça va. Bino bozo, bon Nyama. Ah, c'est bon.